Ɛ report ɛmɛ mɛn bi wee kä yɛn i̱ diaal kɔn di la Nuɛɛri ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛni. Ɛn walɛ kɛ jɛn cäŋ kä 1 kä pay 2 ruɔ̱n 2026. Dhɔr cual kɛ mɔ Luri mɔ ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kä kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ mi ruac kɔnɛ. Luri ti ko̱r tëë thi̱n. Nyi kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF kä Luri. Luri duɔkɛ jɛn tämɛ. A yɛn in tin kɔn tekä Juba kiɛ tin tekä UNMISS. Kɛ your safety ca gör ɣöö bɛ tëë ram mɔ bi jal. Yɛn ta̱yɛ dhorikun, ta̱yɛ kɛ UNMISS, a ran ci jäl nɛmɛ dee la warning mi wee kä yɛn diaal. Ɛn ɣöö ran ti dhɔrɛ kiɛ ran ti gua̱dan tëë thi̱n. Kɔ Luri, kɛ kɔr gua̱thdan mi ko̱r ɛ tuɔɔk ca kɛp kumɛ SPLA-IO. Kumɛ SPLA-IO ti kɛn ku kɛn advance wä kɛ rɛy wi̱c kä Juba kɛ jɛn la mission dan wä na kɛ jɛ. Kua̱r jiök ɛn wä nɛ yɛn i̱ diaal kɔl a Nuɛri ɛn ɣöö ta̱a̱ ji̱nä. Ɛn gua̱th ti yɛn thi̱n ɔ ko̱r tuɔɔk kä Luri ɛ ko̱r wëë kä Juba. Ko̱r tuɔɔk i̱ kä Jɔŋley cɛ mɛn cia liŋ Bor ca päl kɛ kui̱c mi. Ɛn a Bor cär jaathin kui̱c mi kɛnɛ kumɛ SPLA-IO. IO kui̱c ɔ dɔ̱diɛn ɛmɛ mi tekɛ Eastern Equatoria kɛnɛ Western Equatoria kɛ gua̱th mi bi Nuɔr ɛmɛ. Ɛ kumɛ SPLA-IO kukɛ advance wëë kä Juba kua̱r jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Nyɛkɛ rɔ̱dun yɛn i̱ diaal kɔn tekɛ Juba mɛn i̱ diaal kɔn tekɛ Luri. Nɛmɛ report mi dee wëë kä yɛn diaal tämɛ. Mi ciɛ jek go̱r mɔ bi nyuanɛ ti kɔ̱kiɛn. Ɛ nyɔk bä ji̱n ku channel ku jɛ support kɔ bia rin diaal tuɔɔk bia kɛ liŋ. Nyiŋ gua̱r ɛmɛni nyiŋ cäŋ da̱a̱r bia kɛ liŋ ɛ dee tuɔɔk ɛn tämɛ gua̱th ɛmɛni. So report wëë kä yɛ ɣöö ŋa̱c jɛn ɣöö Luri ko̱r jaathin. So niɛkɛ rɔ̱dun ku subscribe kɔ bi rin diaal tuɔɔk tin bɛ bikɛ cu jek kɛ pɛ̈th.